Den LGE huet erëm eng Rei vu Kënschtler begréisst, mee dës Kéier an Zesummenaarbecht mam Hariko. D'Marianne Donven, Responsabel fir de Projet Hariko bei der Croix Rouge, huet eis erkläert, wat den Hariko ass a wouhier den Numm kënnt. Jo, den Hariko ass e Konschtprojet fir jonk Leit vun 12 bis 26 Joer. Mir wëllen all Jonken, ouni iergendeen auszeschléissen, Accès ginn zur Konscht an zur Kreativitéit. Dat heescht, mir bidde gratis Workshoppen un a ganz ville verschiddene Stilrichtungen. An an engems bidde mer Kënschtler e gratis Atelier. Déi brauche kee Loyer ze bezuelen, mee déi mussen als Géigeleeschtung da gratis Workshoppen halen. Den Numm kënnt am Fong dohier, dass mer fir d'éischt zu Bouneweg wore, Boun wéi Haricot, awer och, an dat mengen ech ass déi beschten Definitioun, dass Haribo mat K wéi Konscht an jo Haribo, well eben mir wëllen dozou bäidroen, jonk Leit frou ze maachen. Zanter enger gewëssener Zäit schaffen ech un deem dote Stil. Ech hunn net domadder ugefaangen, mee mat Pointillism, wou ee Punkte benotzt fir eng Zeechnung oder e Gemälde ze kreéieren. Ech hunn och mat Rësser geschafft an no enger Zäit huet et sech heizou entwéckelt. Fir mech ass et esou, wéi wann ech d'Stécker vu mengem Liewen zesummesetzen. Wann s du nëmmen en eenzelt Stéck vum Wierk hëls, dann ass et net schéin. An dat ass wéi eng individuell Geschicht aus eisem Liewen. Wann s du op all Event an dengem Liewen zeréckblécks, mécht et net onbedéngt Sënn oder et ass net ëmmer schéin. Mee wann s du alles zesummesetz, gesäit et schéin aus. Ech hu mir geduet, dass ech mech hei zu Lëtzebuerg nëmmen op deen heie Stil konzentréieren.